Masuak. Ha? Ha, situ lah. Yuk, yuk, yuk. Luas saya tu. Dedek gitu orangnya, Baba, butuh kasih sayang. Ah. Ai no toto. Lari, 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 capek, lari. Madam. Toto. Ah. Ah. Weh. Ma kamanakan bos si Upiak dia. Mantap. Piak. Weh. Ondeh, lah lapeh lo nyo. Acari. Dah, acari dia. Deh, dah. Ha, nampak dah kamanakan wak dah. Ah, ciri-cirinyo? Ciri-cirinyo, oh, badannyo mereko dah. Padusi laki-laki ko? Padusi dah. Ah, tunggu dulu. Namo sia? Si awak dah. Ya? Namo awak si Zong dah. Si Zong, ha. Iyo dah. Lah bara ari nyo ilang? Baru santa ko tu dah, awak maambiak nasi se ka balakangnyo dah. Agak kurang nyo, bah, dah. Yo, itulah dah, nyo baru apo mah dah, nyo agak kurang lah itu dah. Oh, lapeh tadi. Lapeh dah. Nampak tu dah. Awak ndak nampak nyo dah. Awak dari balakang kama nyo ko dah. Hah? Nampak tu, ndak nampak nyo tadi dah. Awaknyo, Nyo agak kurang, ya? Iyo dah. Itulah pe, itulah jo. Ciri-ciri yo, ndak, nyo lai wak kunci, cuma wak lupo mangunci rumah dah. Nyo lai dalam rumah se biasonyo dah. Ciri-ciri lainnyo apo? Oh, rambuiknyo sen geko dah. Ha? Yo, awak ragu awak dah, eh. Biko anak-anak mudo kan banyak nongkrong dah. Bayang dah, Wak. Ah, itu dah. Zaman kini kan ndak caronyo ko dah. Oh, ndak bitu doh. Oh, awak kan rencana ka pai ka kadai ko. Ndak lai nampak dah awak beko. Ah, bialah. Nyo padusi agak babadan. Iyo, nyo baru dah, nyo dek apo mah dah. Nyo kan, oh, cowoknyo dah, ditinggaan cowoknyo, cowoknyo babini jo urang padusi lain dah. Anak tibonyo tu adek, Zong? Kamanakan anak jatuahnyo dah, Wak, tu mah dah. Oh, anak, ya. Nyo, yo, nah, dipicayoannyo gaeknyo ndak di siko doh dah. Deh, baa caronyo ko dah, awak deh, paniang awak dah. Ko lah berang urang gaeknyo ka awak ko mah dah. Ah, ndak bitu doh. Jan cameh, nah, samo-samo kito. Nah. Baa ndak ka cameh awak tu dah nyo. Nyo padusi, ya. Nyo, kalau wajahnyo lumayan lah dah gitu, nyo dek barasiah, masih barasiah, masih, nyo bamandian taruih nyo dah. Baa caro ka awak cari ko dah. Awak ka pai ka kadai. Iyo dah. Beko kok nampak dah, Wak, awak kabari sakali. Atau awak suruah nyo pulang. Kan siko tingga. Iyo dah, iyo dah. Awak anta, awak anta kamari. Ah, jadi dah. Ha, makasih dah, ya. Iyo, cubo je lah cari tampek lain dulu. Ah, jadi dah. Awak langsung ka kadai. Iyo dah, kok nampak tu dah, kito tahu awak cari dah. Jadi, jadi, jadi. Nah, dah, dia lah awak caliak dulu dah, di. Caliak lah. Kama nyo ko ah. Ko si Piak kawan den ko. Eh, iyo dah. Ko dak maelo-elo tekuang itu. Olah ilah, iyo kawan den ko. Iyo raso den ko mah, paja ko ko, si Piak ko mah. Oi, Piak. Manga kau maelo-elo iko ko? Ya Allah. Aden maca, maca, badan isuik lai takana di kau. Dek a kau lah bad iko ko? Dek a kau? Dek, ya Allah, kau caliak lah. Kau caliak lah, den, aden kawan kau. Dek a kau gini ko? Lah maelo-elo model gilo ko, kamarilah kau dulu. Dek a kau? Ya Allah. Eh, capeklah. Dek a kau, baa dek malelo itu kau kini karajo kau. Di ibo den caliak kau nyo. Pailah, pai jo den lah. Manga kau di siko, kau model urang gilo, kau lah gilo jo, capeklah. Pai jo den, peklah. Ibo den caliak kau, urang rami dicaliak-caliak kau model itu, ndak ka malu kau, capeklah. Ndak ingek kau jo den do. Aden Maca kawan kau, ndak ingek kau do. Di, ya Allah, ibo den caliak kau nyo. Di, miris nai dik kau nampak dek den. Aden pai se lah lai. Takuik den. Monyet. Monyet. Ka mamak. Kama lah ka dicari. Wah, cupiak deh. Kau lai yo, Piak. Kama kau, Piak? Om. Om. Cari Supiak kan? Iyo, sia ko, eh? Di situ, iko Maca kawan Supiak. Eh, yang acok ka rumah dulu tu. Iyo. Iyo, di ma nyo, Ca? Ah, jauah di situ, ah. Dakek ma, Ca? Dek ndak tahu namo jalannyo, nyo maelo-elo takuang tu, apo tu namonyo tu? Oh. Elo-elo itu nyo dek anu. Ndak, yo, ember di rumah yo ilang, ma ember tu. Maelo-elo itu nyo situ, ah. Dakek ma, Ca? Ancak pai turuik lai, Om. Dakek ma, Ca? Di situ, ah, di situ tadi. Dia lah Om turuik, Ca, di. Iyo. Eh, Ca, makasih, Ca. Jadi, Om. Deh. Piak. Oh, Piak. Selip coklat. Ah, padahal itu jatuah coklat. Ah, moyak coklat tu. Sangkuik ya. Ini coklat mahal. Ah, tampek ni mah ka diserak. Tes dulu. Wes, mantap. Cak sini, cak coklat mah. Wih, super coklatnyo ko mah. Mahal coklatnyo mah. Itu lah deh. Kalau lah isi wah. Ah, caro. Cak wah. Main ko. Bisa mali anak gadih ko mah. Code sa ko. Nyak wah. Busuak lah situ ya. Aduh. Tok. Eh, dah. Ah, telepon tu. Wah, coklat dah. Oh, coklat. Tadi lah larak ni urang tu dah. Eh. Sangkuiknyo. Coklat mahal ni mah, Tok. Mahal dah, satampai atuih kilo. Yo, ngeri hargo ni satampai atuih. Aduh, bisa COD mah dah. Eh, mantap, Tok. Alih panen lah sado, Tok. Tu lah, dijamua di muko lah, ado tu jamua tu. Ah, gabung kayo leh. Salok maju ka malam, eh. Tu leh, naik kok leh. Man tu dah. Lah bara sado kumpua tu? Eh, ingkaran sapo tu dah, 4,5 kilo tu. 4,5 kilo. Eh, nas tu. Lumayan dah tu. Wah, pada super coklatnyo. Ha. Oh, iyo. Ko yang kanai stek-nyo. Tapi bisa juo dijamua ko. Tapi dijamua kan beko lapo. Ya, ko. Wah, ko ndak muai. Ndak, ndak. Lampu. Ha. Anguih ko. Dari ma dah? Aduh, dari kadai deh. Acara tu. Tadi siang ngopi jadi tu. Baliak takana lewat siko, jadi lah gitu lah. Acara malam tu gitu mana. Ado urang main alik kadai nak. Aduh. Lamo lah nak main alik kadai. Tangang sih tadi. Oh, nak main piti wah. Main alik awak isa ko mah. Apo salah ke malam, pitih malam. Ado maju sajo lah, ado tu. Ado modal untuak maju. On salah. Ah, aman. Itulah, ado 4,5 kilo kan lumayan piti tu. Mantap tu. Kali lah tu sakilo sampai atuih mah. Mahal itu. Eh. Kok stang lah? Esok lah, Bang. Tani awaknyo. Ado kok dah? Eh. Eh. So lalu. Tu ma rencana ko lai ko malam ko? Ya, ka situ lah. Langsuang situ se. Ado rencana yang lain ado dah? Lah, takumpua ampek satangah ko lah. Ado bangka apo lah ko lai. Ado. Lah ado modal tu mah. Ado ampek ya apo nak? Ado banyak tu. Yo. Tapaten gini. Sah tu? Sah. Carian se lah, dah, yo, yo. Ai, aman. Ko dah, apo namonyo, cameh tu. Kangko, ya, bagus. Ah, sip, mantap tu. Eh, kama lah si Upiak, Piak? Eh, ko iyolah taniayo awak dek amaknyo, Piak. Alah si Upiak ko. Ah, dah dia. Ha. Piak. Gilo. Eh. Tingga bini lo tu. Oh, Piak. Kalualah kau, Piak. Stres lo, Pak. Eh. Ya. Alah, si Upiak ko, kasian lah awak ka batanyo lai ko. Tu, dari tadi tu, lewat tu, barek-barek kanai tu. Kadai untuak sudah tabaka kadai gitu. Abih ti, lah, pempa kayak kan. Tingga bini nak. Hah? Yang bini tu nak. Ndak, ditingga bini entahlah, tapi dek iduik paik ini ko, nak jaleh tu. Itulah, banyak. Tapi kalau lah paik iduik tu tingga bini. Model itu gini. Banyak ni urang yang apo, ampek dah. Gilo doh ampek ni. Barek kanai. Patang ado lo ciek umua. Iyo. Ki bisi. Bisi. Aku umua gaya salah. Yang bantuan tu ah. Yang man tu ah. Ndak lah dah. Ya, cila kalau iyo, wak cek ko. Diubek nak mual tu. Ndak. Barek nak kan, eh? Barek urang itu. Ya, rumah sakit, bawa rawat. Iyo, ndak muah doh. Kalau mode-mode kini ko, kalau ndak kuik man ko, gilo. Cak itu lah. Kalau mau ni tingga bini. Awak ko, lamo. Ya. Ndak tingga bini, ndak tahu ado jaleh kadai tabaka. Oh, kadai sudah tabaka. Tabaka gitu. Wah, apo tu? Wah, gini, apo dah gini, proyek ni? Ado jalan itu. Oh, ado proyek masuak tu. Santai lah dah. Ndak tu, ti mari dah. Tadi siapa? Kan gilo lo dah, dari urang-urang tu panik lah. Nah. Dulu kawan pai COD tu kan. Ya. Nah. Tu sia tu dah? Sia tu? Ah, ikonyo tu. Ikonyo, ikonyo. Kok bisa ni mandian ko dah? Mano tu? Mantap ko dah. Tapi barasian ko. Bakilik juo ko dah. Ambuk dah. Mantap ko dah. Ya. Wih, kok bisa mandian ko dah? Ya, tu. Iyo, ambuk ko dah. Oh, iyo, itu tu. Alah itu. Caliak lu, ah. Yang warna tu. Wih, kui cilang. Dek. Wih, mantap. Sia ko mah. Iyo, tu. Sak mandian. Eh, alah tu. Mandian tu lah, nak. Mandian lah, tu. Eh, kira-kira bangor kuat datang ko. Kok kuat, ya? Eh. Ah, mandian lo. Mandian tu. Mandian lo. Ado apo nak? Semua tu lah. Yo, yo, cuman tombak mandian. Ah, iyo. Apo mah? Wah, ko nyo, ah. Ko yang putuih ko. Buka pintu belakang apa? Masuk. Ha? Ha, situ lah. Yuk, yuk, yuk. Luas saya tu. Hello. Seru, seru. Seru. Hello. Seru ya. Mancatuih lih. Mancatuih, kumaha? Iyo, tu. Alah, si Upiak. Sikit, sikit. Piak. Ah, tu nyo. Onde lah sudah lo dek nak udah. Sikit, ah. Piak. Piak. Lai pangan-pangan nyo kau tadi? Duh, duh. Ndak ado tu dek, barek batigo. Nyo lah 2 hari, 3 hari ilang ko mah. Ndak ado manga-manga ko. Duo, ya. Oh, Bang. Serang. Ah, kan? Serang. Deh, ko lah lalu kamanakan den nyo. Serang. Tu barek nyabuik sero-seronyo tu. Serang. Ha? Kaliampangan kamanakan den, ha? Ndak ado manga tu nyo nyabuik sero tu, ah. Sero. Sero. Sero lah. Deh. Dah, sero. Bacaronyo lai ko. Masuak. Sero. Ha, kan? Manyabuik masuaknyo tu, ah. Jujur lah. Sero. Aduh, Pak. Caliak lah. Kaduan ko polisi. Aduh, Pak. Polisi, Pak. Ndak ado tu, ah. Nyo nyabuik sero tadi tu, ah. Sero, Pak. Masuak, masuak. Mau mantang-mantang kamanakan mau sadiang apo tu, bapuan? Sero, Pak. Sero, biaso. Ndak biaso tu sero tu. Inyo ngecek masuak tu, ah. Sudah sero masuak. Inyo masuak entah tu. Aku lah kalian. Ndak bawa ka lurah. Oi, op, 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 eh, manga, Pak. Iko dah. Manyabuik-nyabuik sero, kamanakan wak ko, ah, masuak keceknyo. Masuak. Sero. Iko ndak lo, sa. Ko kurang lo nambah duo. Oh, ndeh, kurang pulo. Oi, bapangan tadi. Manga kalian tadi batigo? Aduh, Pak. Aduh, wak, sok, Nah, wak manga? Sok, sok, ya. Apak tu dah tu hanyo nyabuik sero tadi tu, ah. Ah, nambah rusok. Tu buka tu mah, bapuan baliak. Mandian. Nah, wak manga? Aduh, masuak tu kalua liak. Masuak tu kalua liak. Astagfirullah.